Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke ngendaba kaGlodi Lilepo ehla isenyuka pha ke kwinkundla zokuxhumana. Emveni kokubana ke bethe babona ke into ayifake pha ku-Instagram wakhe esithi bye bye umfana omdala kwelinye icala, ume ke isithombe sakhe noBruce Vumo kwelinye icala, ume no-goalkeeper coach. Abantu abanintsi ke bathi ke ikhona ke into ngathi ke uLilepo uza kulishiya iqela leKaizer Chiefs. Zikhona iindaba ezithi ngathi ke uyaphuma pha eNaturena. Abantu abanintsi ke babone ke laa ndlela ke laa nto ebeyiveze phaa ku-Instagram wakhe, baphinda bathelekisa ke ngokufunwa kwakhe kakhulu ziitimu ezinkulu lapha eAfrika uGlodi Lilepo. Okubalulekileyo ke baphulaphuli ke akukabikho nto ikhutshwe yiKaizer Chiefs malunga noGlodi Lilepo. Akho nento encinci iKaizer Chiefs eyikhuphileyo yathi uLilepo kunemahle ngathi angalishiya iqela leKaizer Chiefs. Ayikho. Into eyenzekileyo iKaizer Chiefs befuna ukumsayinisa uLilepo icontract kwangoku, yakhe icontract ingakapheli, ukwenza into yokubana aqhubeleke enecontract neqela leKaizer Chiefs. Nawukhumbula into yokubana ke uLilepo besayiniswe iminyaka emibini xa ifika phaa ngoJanuwari liqela ke leKaizer Chiefs. Wayefike phaa nomlumzana uNazarethin Napi, in fact wayebizwe nguNazarethin Napi. Umfana omdala icontract yakhe bizawuphelelwa ke phaa kunyaka ozayo. IKaizer Chiefs yenza sure into yokubana kuthi kufikelele elaa xesha ibe sephinda bengezelela enye icontract yawuqhuba ke kobetha phaa ke mhlawumbi ngathi beminyaka emibini futhi bazomnika yona phezu kwale ebesenayo umfana omdala. Kusho ukuthi ke iKaizer Chiefs ke ibisafuna ukumgcina phaa uGlodi Lilepo. Lena yokubana ke uLilepo uza kulishiya iqela leKaizer Chiefs azikaphumi ezi ndaba phaa ngaphakathi eNaturena, futhi ke nathi kudala siphicotha asikayifumanisi loo nto ethu uLilepo uza kulishiya iqela leKaizer Chiefs. Inye qha into sithe sayifumanisa thina yinto yokubana uLilepo kwi-plans zeKaizer Chiefs nakwisizini ezayo iKaizer Chiefs isoneliseka nguLilepo, isaza kufuna ukuqhubeleka naye njengokubana ke befuna ukumnikeza icontract. Asizube sitshona ngapha nangapha ke baphulaphuli ke asikayifumani indaba yokubana uLilepo yalishiya iqela leKaizer Chiefs. Siyibona nje isehla ndenyuka apho kwinkundla zokuxhomana, abantu ke bebebone into beyibhale phaa ku-Instagram umfana omdala, babone loo nto kabantu abanintsi bacinga uba inoba kuLilepo ubhayibhayisa ngaphakathi eNaturena, mhlawumbi uLilepo uyahamba uKaizer Chiefs. Kodwa ke uzothi ga ngoku iKaizer Chiefs ayikakhuphi kwanto enjalo, ayikathethi kwangokuhamba kukaLilepo. Amakhosi into ebalulekileyo uLilepo asafuna ukumsebenzisa nakwisizini ezayo. Baphulaphuli ke ningaka ningene ke nani ke nitsho into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.